Morgan Owen dros i ysgwyd. Yn bell o Shepherd. Adam Davies y dŵn y bel ganddo fo. Canfod Bradley! Luke Rhys yn gwneud yr arbediad efo'i draed. Yn ildio cic gornel. Macwyr Amiti. Sgwar. A Tricky Watts. Owain Jones o'i flaen o Cernarfon. Yn creu lle iddo fo'i hun. A mi oedd yr ergyd isel ar y targed. Ond oedd ddim ddigon cry i giro Conor Roberts. Yn i Caernarfon, roi'r bel yn syth yn ôl i Hwlffordd. A mae yna gyfle fan hyn! Ar ergyd gan Corey Shepherd. Yn crymanu reit a draws hwnna y gol. A bron i Corey Shepherd gan fod yr hwyd am yr ail benwythnos o'r bron. Mooney yn dangos gormod o'r bel i Abruzzi. Ar ergyd o bell eto, Corey Shepherd. A fod feddi eibio'r postyn, a mi o'n a gyffyrddiad ani. Cic gornel i Hwlffordd fydd hi. A ddod Abruzzi yna achub i gamo. Cernarfon yn troi. Bason carfod Shepherd, Shepherd ymlaen. At Amon yn y cwrs Cosby, Amon yn troi'n gelfydd! A'i ergyd o Nglem ar y targed, ond yn syth at Conor Roberts. Owain Jones. Colli'r meddiant. Tackle Blair yng nghanol y cae. Gan Macwyr Amiti. Yn dyfarnwr yn chwarae mantais i Caernarfon. Bel di dod at Lewis yn y cwrs Cosby! Gymdrech Adam Davies ar y cynnig cynta. Ddigon hawdd i Luke Rhys, ond mi oedd i ar y targed. Yna Shepherd. Harrison yn ddewr. Hwlffordd yn dŵad eto, Amon. Yn canfod Cernarfon, Kyle Cernarfon i mewn i cwrs Cosby. Cernarfon! Yn tynnu ergyd heibio'r postyn. O, nath o bob dim yn iawn yn y lle cynta Kyle Cernarfon. Fe gymerodd o'i amser, fe bwyllodd o. Ond yna yr ergyd heibio i'r nod. Lewis. Morgan Owen. Tar y bel yn hir. Pennia Davies ymlaen. I lwybr Sean Bradley. Sean Bradley yn erbyn y golwr. Rhys. Yn arbed y cynnig cynta. A fe gafodd yr ymdrech ddilynol gan Josh Locke i'r rhwystro hefyd. Harrison. Cam ymlaen. Teg at y llinell hannar. Matty Jones. Fe erwa le o'i flaen o. Cam ymlaen, canfod Sean Bradley. Iwan Lewis. Nôl at Matty Jones. Jones yn croesi! A peniad Adam Davies sy'n rhoi Caernarfon ar y blaen. 12 munud o'r ail hannar wedi mynd. A prif sgoriwr y Cofis yn rhwydo am yr ail benwythnos o'r bron. Matty Jones. Yn uniongyrchol tro yma. Gig hiro. Glanio'n llwybr Josh Locke. Macwyr Amiti yn i'w warchod o. Sean Bradley yna. Rhaid cymorth i Locke. Bradley yn dawnsio hi beth 2-1 yn creu lle iddo fo'i hun. O, gwych! Gol hyfryd gan Sean Bradley i bedwaredd o mewn tair gêm. A mae Caernarfon wedi taro dwywaith mewn 2 funud. Ac yn sydyn, mae yna ola dydd rhwng y tîm cartra a Hwlffordd. Shepherd yn dwyn y bel oddi ar Mooney, doedd hi ddim yn drosedd. Corey Shepherd ar draws. Amon y methu. A fysa Owain Jones ddim wedi gallu methu sef fod i trio. Ac o ddim byd, mae Hwlffordd yn ôl yn y gêm. A mae Caernarfon yn dal i gwyno yn argoeddiedig byna drosedd ar Phil Mooney gan Corey Shepherd. A fe berhaodd y chwarae. Ac yn y pen draw, Owain Jones, oedd yn y lle iawn. Phil Mooney. Downey'n troi. Sean Bradley tu allan iddo fo. Bradley.
Heibio Ricky Watt, croeso Bradley, yn dod â Davies! Ac am ddiffyn arwrol gan Kyle McCarthy. Rhif 17, yr ymwelwyr yn llithro i mewn ac yn cadw'r adargleision yn y gêm. A Brucey i lawr yr yslis yn ôl at Dan Hawkins. Hawkins, crymanu'r bêl teg at y postyn cefn, hannar cliriad, a Shepherd! A roced gan Corey Shepherd yn canfod cornel ucharwyd ac yn hwyr yn Llandudno. Mae Hwlffordd wedi nioni'r sgôr. Corey Shepherd yn rhwydo am yr ail gêm gyngrair o'r bron a dos bosib i fod o wedi sicrhau pwynt i'r ymwelwyr.